Sa paghe est de bene aportadora, Issa est progressu e trancuillidade, Sa seguresa e sa felicidade si ch'istabilin in dogni dimora. Mentre sa gherra est distruidora no aman che s'infermu piedade. Ca ue s'arma bellicosa passat s'impronta 'e sos ischeletros bi lassat. Ube rennat sa bella paghe santa sa zente tranquilla est in sa vida. Sempre in serenidade e gioia tanta sena connoscher omines isfida. Triunfat sa cuncordia tota canta una persone a s'atera est unida. Est cudda ch'atit sa bona armonia chi at po simbulu su ramu 'e s'olia. Inue bi ses tue paghe bella, serenidade b'at e allegria. Preparas de benessere sa via a custa umana nostra parentela. Da s'edade passada sa novella risaltu e pregiu an dadu a tie ebbia. Ca ue giusta imperas no accetas ne odios ne rancores ne vendetas. Cada mundu paritzas natziones ch'an mania d'illogica pretesa. B'at malumores proite s'ispesa manna faghen pro mitras e cannones. Mentre modestas sun sas pensiones abusu a sos chi viven in betzesa. Sa libertade est fintzas limitada, capitat cando paghe no bi nd'at. Cando faghen de paghe sos tratados est un'opera bella sa pius vera. Podimos circulare indisturbados in terra nosta e terra furistera. E no b'at armas ne reticulados o in limites de una frontiera. Gai prosperidade cun bundantzia no che podet mancare fratellantzia. Cando sonan tremendos sos cannones semenende de morte su terrore. E sas boghes s'intenden de dolore in mesu sas distruttas natziones. Solu tando cumprenden sas persones su tou inestimabile valore. E daghi a manos giuntas si collocan preghende a dogni santu paghe invocan. S'avventura dae sa terra istraniera girada. Inue cheret firmada e ammirada cosa ch'a coro gioia li assigurada. E bi podet istare cantu durat o puru a logu sou si retirat. Invece cando sa gherra cumandat ne girat frimma ne torrat ne andat. Cando esistit s'incubu 'e sa gherra est in timore su genere umanu. Sas natziones sunu in contierra e su massimu pontefice romanu. Altziat paris sa 'oghe e sa manu nende sa paghe bos giughide in terra. Ca est sa cosa pius disizada chi Cristos a su mundu 'atidu at. Descrita in total bator Evangelos, in dogni limba t'an preigadu. E ti an a su mundu annuntziadu messaggeris cantende sos anghelos. De sa perfetta armonia 'e sos chelos ses tue su cuadru insuperadu. Impressa in dogni coro, in dogni mente, guida de ogn'omine vivente. Cunsiderare bi deven a fundu, arrejonare cun sana idea. Sos chi setzin de oro in sa cadea ch'an in manos sa sorte de su mundu. De gherra su cuntzetu furibundu impressionet in s'alta assemblea. Infine unidos espriman su votu d'accordu e pro sa paghe sian totu. Sa paghe siet sempre imperitura in totas bator puntos cardinales. Sena b'aer nemigos ne rivales pro non connoscher pena orrenda e dura. Si mantenzan sa paghe sos mortales finas a s'ora de sa sepoltura. E poi mortos cun menzus acisu godan s'eterna paghe in paradisu. A dogni pianura, a dogni monte che a s'ispunda de ogni marina. O paghe suspirada t'incammina inue ancora 'e gherra bi est su fronte. Felice mustra un'ateru orizzonte, cancella dogni dramma.